Падкаст зроблена ў Польшчы зноў выйшаў на вуліцы Варшавы, каб запытаць паляку пра іх стаўленне да беларусаў. Мы атрымалі шчырыя адказы і некалькі натхняльных прамоў. Калі вы яшчэ не да канца разумееце польскую мову, то па-першае, запрашаю ў школу польскай мовы польскі на так, па-другое, уключайце субтытры. І давайте глядзець. І яшчэ адно. Запрашаю вас на жывы запіс падкаста зроблена ў Польшчы 11 красавіка. Усе падрабязнасці па спасылцы ў апісанні. Думаеце пра сваю кватэру ў Польшчы? Агенцтва нерухомасці Pro Company дапаможа знайсці і купіць кватэру, а таксама аформіць іпотэку з поўным суправаджэннем здзелкі па ўсёй Польшчы. Промокод зроблена дае 10% зніжкі на рыэлтарскія паслугі. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі панцэрак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Pana nastawienie wobec Białorusinów? Białorusinów? Mam mnóstwo przyjaciół i powiem Ci, że pozytywne. Pozytywne. Wbrew takiego podejścia, ale znam mnóstwo. Wowe tam, no nieważne, ale pozytywne. Okej. A pani? Wolę się nie wypowiadać, nie mam raczej zdania, nie mam znajomych i jak wszędzie, ludzie są różni, tak? I są i dobrzy i źli, także może na tym przestaniemy. Kocham Białorusinów, w ogóle gram z taką kapelką z Grodna, oni się nazywają Dzieciuki, musieli wszyscy uciec niestety koncerty, graliśmy wiele tras z nimi, ja jestem z kapeliną Logo, a Dzieciuki to jest kapela punkowa z Grodna. Okej, czyli pan traktuje obcokrajowców i Białorusinów na równi z Polakami, dobrze rozumiem? Okej, miał pan jakieś takie sytuacje gorsze? Nie, nigdy. Zawsze zapraszam, zawsze z otwartymi rękami. Słodko. Pytanie, jakie jest pana nastawienie wobec Białorusinów? Nie mam jakiegoś problemu do samych ludzi, no bo nie odpowiadają oni tego, co robi ich kraj. W większości pewnie też wychowywali się tam, to mają narzuconą trochę opinię, więc też nie miałem nigdy styczności z Białorusinem i nie mogłem z nim porozmawiać, więc ciężko powiedzieć. Ale Okej. tak to nie mam do nich problemu. Okej, ale gdyby pan spotkał Białorusinów, to patrzyłby pan na nie z pogardą, czy nie? No nie, bo ich nie znam. Aha. Jak mam być szczery, to jakby nie, same to skąd są, nie wpływają na to, jak ich oceniam, bardziej jak będą się zachowywać. Okej, czyli neutralnie na równi z Polakami pan by traktował Białorusina, gdyby pan go spotkał. Czyli no też jakby ja bym nie chciał mówić, że na równo z Polakami, Okej. dlatego, bo to jest faktycznie w zależności od tego, jak się zachowują. Bo są Polacy, których mniej bym szanował, są Polacy, których bardziej bym szanował. Samo to, że są z Polski, nic nie mówi. Więc no jakby się dobrze zachowywali, no to bym ich szanował, jak nie, to nie. Jakie jest pana nastawienie wobec Białorusinów? Pozytywne. Pozytywne, Z wyjątkiem Łukaszenki i tej bandy jego. czyli traktuje pan Białorusinów na równi z Polakami, dobrze Jak rozumiem? najbardziej nie mam problemu. Okej, czyli nie było żadnych sytuacji takich gorszych. Nie, nigdy się nie spotkałem. W zasadzie chyba nie przyszedł jakiegoś Białorusi. Może i znam, ale nie zwróciłem uwagi. Nie ma różnicy dla mnie. Mieszkałam kiedyś z Białorusinką i to chyba nie miało większego znaczenia, skąd jesteśmy. Rozmawiałyśmy wtedy trochę o sytuacji politycznej, o tym wszystkim i nie było czegoś takiego, że się nie zgadzamy. To jakby wszyscy jesteśmy ludźmi, to też case by case bym powiedziała tak samo. Okej, czyli tak samo patrząc na zachowanie, ale ogólnie człowiek jest człowiek. Tak, indywidualnie bym powiedziała bardziej. Nie Okej. przez pryzmat narodowości. Pana nastawienie wobec Białorusinów? Dla mnie okej, jak po prostu uważam, że jak wszyscy jesteśmy na takiej zasadzie, że nie wiem co powiedzieć nawet. Dla mnie jest to wszystko okej, jak ktoś nie przeszkadza, na takiej zasadzie po prostu zawsze działam. Że jak ktoś mi nie przeszkadza, to ja też mu nie przeszkadzam. Na takiej zasadzie. Okej, to czy pan patrzy na Białorusinów na równi z Polakami, czy po prostu neutralnie pan je toleruje? Znaczy ja toleruję. Staniesz na rękach? Stanąć na rękach? No dobra. Znaczy uważam, że każdy człowiek jest na równi. Jeszcze Tak. raz powtórzę, każdy człowiek jest na równi, uważam, i to wszystko zależy od człowieka. Pani nastawienie wobec Białorusinów? Neutralne. Czyli na równo z innymi ludźmi, na równo z Polakami? Jak to? Nie, bo pochodzicie z innego kraju, tak? Więc na równo z Polakami, na pewno nie. Okej, czy miała pani jakieś może sytuacje gorsze z Białorusinami? Nie, mam znajomych Białorusin. Nie miałam dziwnych sytuacji. Pytanie, jakie jest pani nastawienie wobec Białorusinów?
nie znam żadnego, więc szczerze mówiąc osobiście nie mam żadnych jakichś styczności, więc no, nie mam jakichś złych odczuć. Tak, ciężko mi się szczerze mówiąc wypowiedzieć. No, mam narzeczonego, który pracuje tam ogólnie, znaczy pracował, tak? Ukraina, Rosja, Białoruś, no to są to specyficzni ludzie, w szczególności dla mnie jako dla kobiety. Tak, oni otwarcie mówią o tym, że zdradzają, biją, tak, i że u nich to jest normalne, ale no osobiście nie znam nikogo, więc ciężko mi jest szczerze mówiąc się wypowiedzieć, także osobiście nie mam po prostu odczuć chyba żadnych. Jakie jest pani nastawienie wobec Białorusinów? Moje nastawienie nie jest złe. Uważam, że ludzie są bardzo różni w każdym kraju i nie mam złego nastawienia do nich. Myślę, że trzeba być otwartym na każdego, nieważne jakiej jest narodowości. Okej, i jedna rada, jak Białorusinom lepiej się integrować w polskie społeczeństwo? Myślę, że oni też muszą być otwarci na nas, dlatego że no nie mogą mieć jakby zbyt dużych barier. Ja rozumiem, że migracja jest trudna, ale myślę, że po prostu trzeba podchodzić do innych ludzi jak do drugiego człowieka, nieważne czy jakiej jest narodowości, bez większych barier i po prostu czerpać to, co dobre od innych ludzi. Jakie jest pana nastawienie wobec Białorusinów? Białorusinów spoko, jakby totalnie są dla mnie jak Słowianie, bracia i dla mnie to jest w porządku. Wszyscy wokół nas są dla mnie dobrzy, jeżeli my jesteśmy dla nich dobrzy, oni są dla nas dobrzy, no to jest wszystko porówno, jest wszystko dobrze, nie? Jeżeli ktoś się źle zachowuje, no to są jednostki oczywiście, ale nie można generalizować tak naprawdę, nie? Bo to jest słabe, tak naprawdę wszyscy jesteśmy jednostkami, czy ty, czy ja, każdy ma swoje przeżycia, jakby rodzinne, z znajomymi i tak dalej, życiowe, nie wiesz jakby kto jakie życie miał, gdzie się wychował i tak dalej i co na niego miało wpływ, więc tak naprawdę moim zdaniem jest to bardzo indywidualne pytanie tak naprawdę i każdy myślę no inaczej się do tego odnosi, ale moim zdaniem jesteśmy po prostu tacy no Słowianie złączeni, nie? Jakby granica jest granicą, ale jakby międzyludzkie granice myślę, że są inne, że jesteśmy jak po prostu człowiek z człowiekiem, a nie, że jakiekolwiek tam różnice większe są między nami. Także tak. A co Białorusini powinni zrobić, żeby lepiej się integrować w społeczeństwo w Polsce? Na pewno też przyjeżdżać do nas. Czemu nie? Jakby niech się uczą też języka angielskiego, myślę, bo też łatwo nam się tak skomunikować z innymi. Mimo że nasze języki są też podobne, po prostu też zagadywać. My myślę, że zaczynamy być też zresztą takim otwartym narodem bardziej. Kiedyś byłem w Anglii, tam wszyscy do siebie mówią hej, hej, morning, morning, mimo że nie pierwszy raz i ostatni widzisz kogoś na ulicy tak naprawdę, nie? Więc jakby myślę, że teraz jesteśmy bardziej tacy europejscy względem nawet tego właśnie witania się na ulicy i tak dalej. No i właśnie otwartym być po prostu. Jeżeli widać, że ktoś nie chce pogadać, no to nie gadać, ale jeżeli widać, że jest okazja taka do pogadania, że ktoś jest chętny, zagadać po prostu myślę, nie? I tak naprawdę tyle można zrobić, nie? Kurczę, przyjeżdżać tu, wymieniać się jakieś może łączenia szkół, też jakieś wymiany, coś w tym stylu jak najbardziej. Jakie jest pani nastawienie wobec Białorusinów? Generalnie jestem otwarta na każdego człowieka i nie oceniam przez to, z jakiego kraju ktoś pochodzi, tylko jaką jest osobą i jak traktuje innych. Także musiałabym poznać jakąś konkretną osobę, żeby móc powiedzieć coś więcej o tym człowieku. Gdyby miała pani dać radę Białorusinom, jak lepiej się integrować w społeczeństwo w Polsce? Myślę, że właśnie nie patrzeć na to, skąd kto pochodzi, tylko być po prostu dobrym człowiekiem i nie wiem, trudno mi dać jakąś taką uniwersalną radę. Po prostu, jeżeli ktoś jest dobry dla innych, no to nie jest to istotne, z jakiego on jest kraju. I właśnie trzeba chyba się na tym skupić, żeby, nie wiem, nie nastawiać się do kogoś, że on jest z Ukrainy, więc tą osobę dyskryminujemy, ta osoba jest z Białorusi, więc nie będę z nią rozmawiać. Jakby myślę, że tutaj względy polityczne nie są tak bardzo istotne, jak sam fakt tego, jaki ktoś jest. I jeszcze istnieje opinia, że Polacy patrzą na Białorusinów z pogardą. Czy z tym pani się zgadza, czy nie? Myślę, że niektórzy Polacy na pewno, ale nie tylko na Białorusinów, na inne narodowości również. Takie mamy niestety społeczeństwo. I jeszcze pytanie, bo istnieje taka opinia, że Polacy patrzą na Białorusinów z pogardą. Czy pan z tym się zgadza? Nigdy nie zauważyłem. Teraz byłem na białoruskiej imprezie na Pradze, którą właśnie Białorusini organizowali.
i było świetnie. Nigdy mnie to nie spotkało, a to trzeba by może zapytać Białorusinów. Nie? Okej, czy pan się zgadza z opinią, bo taka istnieje niestety, że Polacy patrzą na Białorusinów z pogardą. Czy tak jest, czy nie jest? Wśród moich znajomych nie, ale nie wykluczam, że tak może być, tak? Mamy różnych ludzi w Polsce, jak wszędzie. Czy zgadza się pan z opinią, że Polacy patrzą na Białorusinów z pogardą? Znaczy, mi się wydaje, że niektórzy Polacy mogą tak patrzeć. Może nie większość, ale myślę, że tak może być to podzielone po prostu zdanie. Może starsi bardziej ludzie, myślę, że młodsi mogą mieć inne trochę zdanie na ten temat. A pan jakie ma? Ja mam takie, że tak jak już mówiłem w poprzedniej odpowiedzi, że uważam, że no wszystko zależy od człowieka. Istnieje taka opinia, że Polacy patrzą na Białorusinów lekko albo nie lekko z pogardą. Czy pani z tym się zgadza? Nie wiem, mieszkałam w innym kraju jako cudzoziemka też w Hiszpanii 18 lat i nie patrzyłam Wow. na innych dziwnie. Wręcz oni patrzyli na mnie dziwnie, także no Polacy też migranci. No nie wiem co powiedzieć, nie miałam takiej szczęśliwości, żeby kogoś obserwować i patrzeć z niego pogardą. Nigdy tego nie miałam. Jeszcze istnieje taka opinia, taką usłyszeliśmy, że Polacy patrzą na Białorusinów z pogardą. Czy pani z tym się zgadza? Na pewno, tak. Ja w pracy sama mam wiele osób, które otwarcie mówią, że im przeszkadza. Już nawet nie sama Białoruś, tak, no bo z nimi jest taka sytuacja, jaka jest na tej granicy, ale po prostu z wszystkimi ludźmi z krajów w tamtą stronę, tak. Kto by to nie był, to przeszkadza wielu osobom. To na pewno jest takie podejście, że po prostu ludzie tu ich nie chcą. Ciężko mi powiedzieć, czy to jest faktu na to, że kradną nam pracę, czy co im tam niby przeszkadza. Istnieje taka opinia, że Polacy patrzą na Białorusinów z pogardą. Czy pan z tym się zgadza? Nie, nieprawda, bo nie patrzmy na Łukaszenkę tam, nieprawda. Jesteście fajnym społeczeństwem, wspieramy was, Polacy was wspierają i dążcie do wszystkiego dobrego, no, bo jesteście fajnym narodem. No. To wszystko, no, co mogę powiedzieć. Przyjacielu, no mówię ci szczerze, bo co mam kłamać? I jeszcze, gdyby pan miał dać radę Białorusinom, jak lepiej się integrować w polskie społeczeństwo? Białorusini, w Polsce są mnóstwo ludzi, którzy was wspierają i kochają. Walczcie o swoje do samego końca, bo Myślę, że kiedyś to akurat się jeżeli chodzi o zmieni, to się Białoruś, kiedyś tak. zmieni. Tak jest moje przesłanie, to wszystko. No. Istnieje taka opinia, że Polacy patrzą na Białorusinów z pogardą. Czy pani z tym się zgadza, czy nie? Myślę, że w polskim społeczeństwie jest teraz bardzo dużo różnych podziałów, ale ja myślę, też może jestem w takim społeczeństwie, w takim towarzystwie, że jakby to powiedzieć. Faktycznie myślę, że w ogóle patrzy się źle na w ogóle ludzi innej narodowości. Dlatego mam jakoś takie swoje własne przeświadczenie, że jakby dobrzy ludzie mogą zrobić zmianę. Więc myślę, że to jest podzielone, że są ludzie, którzy dobrze patrzą na obcokrajowców i tacy, którzy właśnie patrzą na nich właśnie z taką pogardą. I jeszcze jest taka opinia, że Polacy patrzą na Białorusinów z pogardą. Czy z tym się zgadzasz, czy nie? Nie ma czegoś takiego. Nie ma czegoś takiego moim zdaniem no i to tyle, nie? Bo nie istnieje dla mnie coś takiego jak patrzenie na drugiego człowieka z pogardą. Dlaczego? Ja go nie znam w ogóle jakby i jeżeli go poznam, jeżeli jest faktycznie jakiś, nie wiem, bardzo zły, nie wiem, namawia innych na złe rzeczy i tak dalej, można mieć pogardę do takiego człowieka. Ale jeżeli jest człowiek normalny, chce się rozwijać i tak dalej, nie widzę żadnego powodu, żeby widzieć w kimkolwiek innym pogardę.